Y bisgedi fwy o syml, blasus, gret i'r penwthnos, gret i'r pecyn bwyd, a dyma ni, gario ni mlaen. Na gyd sydd eisiau arnoch chi yw siwgr a blawd, menyn neu margarine, a wedyn yr condensed milk ma'r carnation. Okay. Siŵr bod chi'n dod ar tin, achos siŵr bod pawb yn gyfarwydd â gweld y tin. Felly, beth dwi wedi gwneud fan hyn, fi'n defnyddio menyn fan hyn, a mae rhaid fi gyfaddau nes i arbrofi bore yma, a taw menyn sy'n yr ysait, defnyddiwch margarine. Mae'n gweithio'n well. Am ba reswm? Fi'n credu bod yna fwy o fraster mewn menyn na margarine. Neu falle bod margarine yn cyfuniad o fraster ac olew. Dyw e ddim yn gwasgaru siw gymaint, mae'n cadw fi taclus, mae'n haws i weithio gyda. Felly, pidwch â wneud beth fi'n neud, beth fi'n gweud. Ond menyn sydd gyda fi fan hyn. A fi wedi dod i fe yn y microdon am ryw 25 eiliad, jyst i feddalu fe. Os chi'n trial wneud hwn gyda menyn o'r oergell, forget it, dyw e ddim yn mynd i weithio. Mewn ar siwgr, a mae'n haws i jyst i gyfuno'r cyfan un tamed bach ar y tro. Ond os chi'n ddefnyddio peiriant, clywch chi ddod i'r cyfan mewn a jyst gwasgu'r bwtwn a bydd y cyfan wedi wneud yn un swydd. A wedyn mae dyn ni 85 gram fan hyn o Beth mae hwnna mynd i wneud, Lisa, yn y pen draw? Wneud nhw bach yn... Fwy melys. Fwy melys, oce. Be di o, sori? Carnation. Llath yw e sydd wedi cael ei lleihau, reducio, gyda bach o siwgr. So mae fel rhyw fath o llath eitha intense, wedwn ni. Ond does dim wyau yn hwn. So mae hwnna'n cymryd lle yr wy. So mae'n dylan popeth at ei gilydd, mae'n rhoi blas am ylystra, basically. A wedyn, yn ola ar gyfer y bisgïau, ond byddwn ni yn ychwanegu blaseiddiau gwahanol yn y funed. Fi wedi defnyddio yr mafon fan hyn. Gallwch chi ddefnyddio mefus, llys. Fi'n defnyddio rhai wedi'r rhewi. So os chi'n meddwl bod fi wedi bod mas yn prynu rhai allan o'i dymor, mae gyda fi ambell un allan o'i dymor, amser fi'n gweld nhw'n eitha rhad, a bod nhw eisiau... Mae'n gwell prynu nhw na gallu nhw fynd i'r bin compost. Ond amser ma'r flwyddyn, defnyddiwch rhai wedi'r rhewi, maen nhw'n gret. A chi'n cadw nhw y bag yn wedi rewi, maen nhw'n para, maen nhw'n gymryd handi ar gyfer gymryd y bethau. Odyn, ar gyfer smoothies, ar gyfer dod i mewn fel hyn. Felly, mae rhai ffres da fi fan hyn, ond llwch chi ddefnyddio rai wedi'r rhewi, fi jyst yn dod i tymeidiau mewn. Dwi ddim yn dod i nhw'n gyfan. Fi'n jyst yn dod i tymeidiau. Maen nhw'n torri'n meddwl hawdd yn dyn nhw. Odyn, ond mae'r rhain, as maen nhw'n ffres, maen nhw yn dyla gyda'i gilydd yn hytrach na mynd trwy'r gymysgedd. Os ych chi'n defnyddio rhaid i'r rhewi, bydd y gymysgedd i gyd yn troi bach yn binc, ond diwna ddim diwedd y byd. Fi jyst yn troi rownd i edrych fan hyn, gan mae gyda fi rhai yn barod. So a threin mewn, jyst wrth bod chi'n dechrau'r sgwrs gyda Rodri fyna. Fi'n tynnu nhw mas, a maen nhw dal, os ydych chi weld, braidd yn feddal, ond maen nhw'n ffain. Sioned nhw'n oeri, bydden nhw yn caledu tamed bach. A hefyd fan hyn, mae gyda fi yr chips bach, yr Siocled Gwyn. Fi'n dwlu Siocled Gwyn. Dwi'n licio reina. Falle bach o gnau, os ych chi moyn. Unrhyw beth, unrhyw tameidiau bach. Fydde y plant yn joio helpu gyda gwneud rhain. Fi'n siŵr, neu nhw'n lliwgar a... Lle chi hyd yn oed wedi sprinkles, i fod yn onest. Mae gyda fi'n fan hyn, sy'n gwneud llais o hwn, beth bynnag. Ond beth ni'n neud wedyn yw jyst cymryd tameidiau bach fel hyn, gyda 2 llwy, cadwch nhw'n fach, achos maen nhw yn sgwaru mas. Hwna yn fach, yn dweud? A fi'n dod i jyst 4 fel yna, falle gallen ni fod i dod i 6. Ond tan bod chi'n gyfarwydd a faint i chi'n dod i, a faint maen nhw'n sgwaru mas, cadwch nhw'n fach. Peth wethach chi eisiau yw bod nhw gyd yn cyffwrdd ei gilydd. A mae fe yn gallu digwydd, yn enwedig gyda'r menyn yn hytrach na'r marge. Dyma ffindio bore yma. Mae'r hynna'n mynd mewn am ryw 15 i 18 muned. Maen nhw'n dod mas fel welwch chi fan hyn, a wedyn ar ôl nhw oeri tymau bach, dylen nhw fod wedyn. Maen nhw'n dylai siap, a maen nhw'n dal tymau bach ar yr ochr soft, ond maen nhw'n chewy yn y canol, crunchy ar yr ochr fach. A beth fi am wneud nawr i chi, treat bach ar gyfer pnawn Gwener, mae gyda fi peth hufen ia fan hyn, fi wedi mentro dod â hufen ia i'r studio, a fi'n mynd i fynd ag un o'r rhain. Os nag oes pwdin gyda chi ar gyfer y teulu, a mae gyda chi bisgedi, mae'n syniad bach reit neis. Jyst i wneud brechdan hufen ia gyda bisgedi cartre. Fi'n meddwl bod e'n gweithio'n gred. Fi wedi tynnu'r... Dwi ddim yn prynu hufen ia caled iawn, ond tynnu fe mas mewn bach o flan llaw, fel yna, a hefyd, dod i fe rhwng y 2 bisgïen, gyda gweddillion y bag ffrwythau wedi rhewi. Eto rai, fel chi'n gweud, maen nhw'n handi to. A beth dwi wedi gwneud yw just twymo nhw gyda dyfeiryn llia o ddŵr a llon llwy fwrdd o siwgr man. A wedyn mae gyda chi pwdin rili rhwydd bach fyna. Bach o sugar icing dros y top.
Mae bob o ffordd gyda chi draw fyna. O, mae hwn yn dechrau diflannu. A dyna ni. Na i fynd â nhw, Lisa. Diolch o galon. Diolch. A wedyn... Ti Alun a ti Syr. Diolch, Anna. Cwestiwn pwysig, sut ti fod i fito hwn? A fod y ddwylo... Unrhyw ffordd ti moyn? Ie.